Ma che cazzo? Iaffiu? Minchia, viremu se iddu è pi daveru. Aspetta, aspetta. A mutu, cani! Viremu se Iaffiu. Come aveva detto, mi doveva dare la password do wifi. Ma non ma desi u bastardu. Mutu, cani! Au! Au! Minchia, Iaffiu è pi daveru, eh! Aspetta ccà, cani. Non ti moviri, eh? Ma che cazzo ci fai lì, Iaffiu? Ma che cazzo ci fai là? Iaffiu! No! No, Iaffiu! No, Iaffiu! Affiu, mi avevi detto che mi avresti dato una cosa. Mi avevi detto che mi davi la password. Affiu, mi avevi detto che mi avresti dato la password del wifi. Mi avresti detto che mi avresti dato la password del wifi. Mori, bastardu Iaffiu. Vaffanculo, Iaffiu. Vaffanculo. Minchia, una cosa ci aveva detto. La password mi serviva e così avrei potuto trovare la cura più velocemente. E va bene. Visto che ragionate così, se neanch'io potrò avere il wifi, non l'avrete neanche voi, brutti stronzi che siete là dentro. E vi spasciu u wifi a tutti pari! A tia ti spasciu antinna, a tia connessione, vi spasciu tuttu, nenti wifi! Pi coppa di Affiu fici chistu. E adesso? Mi doli macari a testa, mi doli. Pi colpa di Affiu. Viremu se è mottu, va. Minchia, mottu è, u mmazzai.